Nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj tuaj thiaj ua si rau puag pem Moos Toos Pheeb pem no. Lub hnub tab tom yuav poob qho, qhov nej pom ntawm no, qhov ci ci ntawm no yog dej Nab Khoom na. Tuaj ncig ua si pem no kuj yog neeg coob thiab lom zem kawg li, tab sis kuj yog nco txog yav tag dhau los. Peb muaj peb tug phooj ywg cov uas mus ncig ua si saib kwv tij neej tsa, saib teb saib chaw, ces lawv kuj tham tham peb los tej kev mus uas tsis paub lus no thiab tsis paub ntawv no coj los qhia rau kuv thiab, kuv los muaj ib qho thiab. Txaus luag kawg thiab na yog. Nej sawv daws nrog mloog ua ke na, tej qho tej zaum ntshe nej muaj tej qho zoo li kuv qhov thiab zoo li cov phooj ywg no qhov thiab. Los peb muab tham pem ua chaw tso daj tso luag ua si kom hnub hmo txhob ntev. Kuv muaj ib tug phooj ywg, nws tau tham rau kuv hais tias nws muaj ib tug phooj ywg ces mus kawm rau Thaib teb yom, mus kawm rau tim Thaib na, tim teb chaws Thaib na, tsis yog tom Thaib teb os. Ces nws niam nws txiv los kuj ua ib tug phab naj ngas thiab. Ces nyob rau teb chaws Nplog no ces nws kuj yog me nyuam phab naj ngas ces nws kuj mus kawm rau tim Thaib. Nws mus kawm rau tim Thaib ces nws mus ib leeg xwb. Ces nws so rau nws ib lub tsev so ces nws txawm tshaib plab ces nws txawm mus yuav tom lab a ham, yuav khoom noj rau ib lub lab a ham nyob ze tsawv rau ntawm nws lub chaw uas nws mus so ntawd. Ces ua cas nws mus ces lawv sau lawv lub hab uas muag khoom noj ntawd na, lawv tiv tau ib co ntawv thiab ib co huj rau ntawm phab ntsa na, rau ntawm ib tug ncej ntawm ib sab ntawd. Ces tus twg tuaj los lawv yeej saib cov paib ntawd, ces lawv mam li xaam cov khoom noj ntawd. Ces nws mus ces nws tsis paub ntawv Thaib lawm, lus Thaib los kuj tsis paub zoo thiab, ntawv Thaib tsis paub thiab. Ces nws nyuam qhuav mus xwb ne ces nws tsis paub ces nws, o, tshaib plab no yuav ua cas thiaj tau mov noj ne, xyov yuav hais li cas ne. Ces nws txawm mus ntsia cov ntawv uas tag ces tuaj loo ob peb tug Thaib tuaj txog ntua. Ces lawv tuaj mus zaum txhij vog ces lawv puav leej uas tus tswv hab tus ntawd los noog kiag hais tias yuav noj cov twg rau cov twg no ces lawv taw tes tsuag tsuag rau cov saum toj tag nrho ces lawv mus zaum tos na. Ces yawg ntsia ntsia tas ces tswv hab los noog yawg ces yawg txawm mus ntsia zoj, ab, lawv taw tes rau cov saud ces yam hauv kab ntawv hauv ntau dua tej zaum ntshe yam hauv ntshe qab dua. Ces cia kuv tuaj yam hauv seb. Ces nws taw tes kiag rau kab ntawv sab hauv. Ces zaum tos ntag lauj, yog tshaib tshaib plab cuag li ces tshaib los tshaib plab nqhis los nqhis dej ces zaum tos. Zaum zaum ib pliag ntshis ua cas nws ntsia no cas lawv ua tsuag tsuag tau ces lawv nqa kiag zaub mov muaj nqaij txhiab nqaij ci los rau lawv cov noj ntag lauj. Ua cas txiv yawg tos tos ib pliag no cas kib tau tib phaj noob txiv quav miv los rau yawg xwb. Xav zoj tau hais tias tej zaum ntshe tsuas nqa qhov ntawd coj rau yawg cua ua ntej xwb es kom txhob ncauj txhob tsuag thiab txhob laj tos lawv ua tau cov qab qab los ces mam noj. Tos tos ntev ntev los tsis paub nqa los li lauj. Ces tos los poj me qhab mus zaum tib pob lawm thiab xwb lauj, kom xov tooj thiab xwb lauj. Tsis pom qab hais li cas li lauj, ab ntshe tam cov no lauj. Ces mloog twj ywm seb, ib me pliag seb uas cov ntawd noj nqig zog seb lawv hais li cas ntxiv. Ces mloog mloog nyob nyob ntsia ntsia ces cua cua cov noob txiv quav miv na. Ib pliag ces niag poj me qhab rov qab los noog cov uas tuaj zaum ib ncig ntawd na, zaum lwm lub rooj na, hais tias, Nej puas noj ntxiv los tsis noj lawm, yuav noj yam twg ntxiv no na yom. Ces cov Thaib uas tuaj zaum ntawd txawm hais tias, hais lo lus Thaib tias เหมือนเดิม no na yom, เหมือนเดิม no ces poj Thaib rov loo mus ua ces ua tsuag tsuag tib pliag ntshis nqa zaub nqa mov, nqaij txiab nqaij ci ncho loj los rau lawv noj, lawv rov qab noj dua. Ces ab mloog lawv hais tias เหมือนเดิม no ces tej zaum lo ntawd ntag yog lo uas yuav tau nqaij txiab nqaij ci noj, yuav tau mov noj na. Yus tshaib plab tas npaum no, ib ntsis los noog yus no, yus hais li ntawd ntag. Ces ua cas poj Thaib noog cov tag ua rau cov tag ces poj Thaib txawm los noog yawg ntag lauj, noog yawg npawg no hais tias, Koj yuav noj dab tsi ntxiv no yom? Ces yawg txawm teb lo lus qub li puag ta lawv hais tias เหมือนเดิม no na yom. Yawg txawm hais tias เหมือนเดิม no ces poj Thaib rov qab dub ntshu rov qab mus kib tsuag tsuag ces rov qab nqa loo tau tib phaj noob txiv quav miv los thiab. Hauv cua, thawj phaj noj noj cua cua hniav ua zog tas es twb noj tsis tas tseem nqa tau ib phaj npaum li qub los thiab. Tsov tom poj Thaib no es cas tsis paub nqa zaub nqa mov los kuv noj es cas thaum twg los kib noob txiv quav miv kuv noj xwb, tsis paub tias yus tshaib plab li cas ne. Cas cem cem poj Thaib, poj Thaib ruam, paub tias yus tshaib plab tseem tsis nqa los rau yus noj thiab. Nyiaj mas muaj ntag, hauv hnab tsho mas muaj nyiaj ntag, tab sis mas yus tsis paub lus na thiab tsis paub ntawv na, ces lawv mus cuag noob txiv quav miv. Tsis tas li ntawd los yus yog ib tug me nyuam phab nab ngas thiab, es yus tuaj mus kawm ntawv thiab na, yus kuj nyob yus vaj yus tsev muaj kwv tij neej tsa lawm, yus niam yus txiv no nyob muaj meej mom, muaj koob muaj meej mom es luag tej mas coj yus mus noj mas twb tsis tau them nyiaj na, noj dawb ntau xwb na. Cas zaum no tuaj, yus tuaj kawm mus ua nom na cas tuaj cuag noob txiv quav miv xwb, tub qaug hwv. Xav mus xav los ib ntsis xav tim yog yus txoj kev ruam, yus tsis paub ntawv tsis paub lus ces kav liam lauj, cia li them nyiaj, cua cua peb nyuag lub ntxiv ces cia li them nyiaj rau poj Thaib ces cia li los. Los pw ib hmo plab mas npau qis qis qus qus nce toj nqis taug xwb lauj. Plab mas yog los pw xyu yuav xwb los plab los plab yeej xyu plab sij hu no rau pem, hu no rau nrad. Tau hnub tom qab ces yawg mam li rov qab mus ces rov qab mus noj lub lab qub ces yawg mam li taw tes rau cov saud ces lawv mam hais zaub hais mov los ces yawg thiaj mam tau zaub mov noj. Ces txij ntua ntawd los ces yawg paub kiag hais tias, Ub, cov ntawd ntau ntau, cov ntawd tsis yog cov khoom qab qab, cov ntawd yog tej niag khoom dog dig xwb, tsis yog khoom noj tsau plab khoom cua ua si xwb. Ces yawg kawm tiav lub ntawd na, mus kawm Thaib teb, mus kawm tim teb chaws Thaib na, ces mus kawm noj noob txiv quav miv na. Ces kuv ho piav ib qho ntxiv thiab os, ntawd mas yog kuv ib tug dab laug ntawd na. Kuv ib tug dab laug mas, kuv tus dab laug yau uas tus dab laug hlob ntawd nws muaj mob na, nws muaj mob hnyav ces cia kuv tus dab laug hlob ntawd nws thiaj li coj mus kho rau tim Thaib, kho rau tim teb chaws Thaib ces lawv teb chaws vam meej ces teb chaws zoo zoo lawm lauj. Ces Nruab hnub los zoo li hmo ntuj, hmo ntuj los zoo li nruab hnub xwb na, nyob hauv tsev ces fais fab nra iab xwb. Ces zov zov yawg tus kwv mob na ces yawg txawm, lawv muab dai tshuaj rau lawm ces nyob ces dim plaub sab na. Ces nag xob nag cua nroo ntws tuaj ne ces hauj lwm hnyav na ces yawg txawm mus rau tom hoob nab, tom chav dej. Ces mus txog ces maj ceev lawm ces mam li mus, ces mus nrhiav tau ces mus txog ces cia li mus zaum plaub sab, zaum plaub sab ces zaum zog plaub sab me ntsis ces plab zoo zog xwb ces mam xam ib ncig no cas ub tsis muaj dab tsi so lauj. Ib txwm nyob teb chaws Nplog no mas koj mus tom hav khaub xwb ne yom, nyob npaj noj ces mus tom hav khaub ces muaj pas so, xuas pas lauj, xuas nplooj lauj, tej coj los so na. Ho tej hoob nab nram nroog no los lawv muaj uas cov ciaj kob, muaj cov ntawv no los so, muaj dej los ntxuav, ces kheev siv cov no xwb os. Ces txog ntawd ces du lug ces muaj kiag lub qhov vim ntawd nkaus xwb ces cia li mus zaum rau saud ces plaub sab txaus ces ua cas tsis muaj, xam qhov twg los tsis muaj dab tsi lauj, tsis muaj tog pas so, tsis muaj ntaub so, tsis muaj dej qhov twg los ntxuav ces tsis pom qab ua li cas li lauj. Ab, yuav ua cas ne, ces no tsis pom qab ua cas li. Yuav tsis sawv los zaum ntev heev lawm, ceg cua yaum tas lawm, tsis pom qab ua cas ne. Ces xav xav ces zaum ntev ces sawv tso mam li xam seb tom tej, maj mam qhib qhov rooj me me es xauj sab nraud seb puas muaj dab tsi so no ces nyob ncaj ke ces muab cov ntawd coj los so xwb ntag las. Ces txawm tib sawv no yom, tib sawv no ua cas teb txhuam yawg pob tw ntag. Ces ceeb kiag ces tig hlo saib, kuj du lug tsis muaj dab tsi thiab. Ces yawg sawv tau los ces xav xav, o, tej hoo mom tim Thaib no ntshe muaj dab ho, kho mob ntev ntev ntshe muaj dab, tej dab tuag no ua dab nyob hauv no es kov yus pob tw cas lauj. Ces ces ntshai thiab. Ces mam li yuav hnav ris, ab, zoo nkaus twb tsis muaj dab tsi so ces ntshe tsis lam huv thiab pom. Txawm cev tes mus xuas na has, ub, cas pob tw ho huv si thiab. Pab puas tas es kuv zaum no twb lo na, cas tsis hais pom ces huv npaum no. Xav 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 tsis tawm, xav xav ib me ntsis ces mam xav los tau tias, ab, ntshe yog qhov puas tag tib txhuam no ntshe qhov no yog qhov los so ntag, tab sis mas yog nyob qhov twg ne? Ces xav tau tswv yim na, xav tau tswv yim ces mam li tas tseeb rov qab mus ua txoj piv txwv zaum es sawv sim saib seb, es tig saib zoo thaum ib nyuag sawv no seb puas pom. Thiaj mam li mus ua zoo rov qab mus zaum ces mam zaum zoj ti nkaus hauv ces mam tib nyuag sawv sim me no ces saib qhav qhav no, ub, mam xauj ob ceg saib qhav qhav. Tib sawv no ces xauj no, tib sawv ces pom tawm plaws hauv tuaj tib so no ntag. Ces thiaj mam paub tau tias, ub, nws muaj nws qhov chaw so ntawd lawm. Muaj nws qhov chaw so ntawd, lawv ua caws rau hauv nkaum hauv lawm tuaj so no, tib so no nkaum kiag rau hauv ces dej cia nrov lug lawm thiab ntag. Ces yawg mam li paub tau tias, ub, no es yog lawv caws rau hauv, kuv puag ta kuv cav xav tias ntshe dab no. Ces kuj ua kev kawm paub thiab os. Ces nyob li ntawm kuv na, tham nkawd zaj tas mas los tham kuv zaj, kuv qhov mas zoo li no thiab. Kuv qhov ces kuv kuj yuav kom npaj nauj kuj tsis tshua npaj nauj pes tsawg thiab, yuav kom tsis npaj nauj los kuj npaj nauj thiab mas. Hauv nroog yus kuj kheev mus lawm thiab, mus da dej hauv lawv tej tsev, chav dej tej los yeej kheev mus da lawm. Tab sis cov pob tig li cas los kuv kuj kheev tig paub, tso tau dej kub tso tau dej txias los dag. Tab sis zaum ntawd na, peb muaj ib tug phooj ywg yog uas cov los pav uas Hmoob Suav es yuav nyuj na, ces nws tuaj yuav nyuj ntawm peb zos ces nws txawm kom peb ib yam no pab xa nws cov nyuj mus rau nraum nws tsev. Peb yog phooj ywg sib paub thiab ces sib ntseeg siab ces kom peb pab xa mus rau nws no ces peb txawm pab xa nws cov nyuj mus rau nraum nws tsev. Ces mus txog rau nraud ces nws poj niam los yeej ua zaub ua mov tos peb na, ua zaub ua mov ua nqaij ntshav pa lug tos peb. Ces lawv rau tau zaub mov los peb noj mov no ces lawv tab tom rau xwb ces kuv tias sov heev ces kuv mus da dej tso. Lawv qhia tias da dej los da, chav dej nyob tod, tso es koj mus da dej, da dej tsuag los peb noj hmo. Ua li ntawd ces kuv txawm ncaj qha mus tom hoob nab tiag, ncaj qha mus txog ntua tod ces kaw kiag qhov rooj rau ces hle kiag ris tsho tag nrho khuam nws phab ntsa ces ncaj qha mus da dej ces mus tso kiag thaum chiv thawj mas txias os. Ntswj kiag rau lub pob ntawd ces txias ces da dej ces ua cas da tsuag tsuag ces txhuam kiag xab npum tag nrho rau lauj. Txhuam xab npum tag nrho rau thoob plaws ib ce tag ces rov qab loo los mus kov no cas cov dej uas xau saud los ib kub li kub xwb. Ces yawg tiv tsis tau li lauj, ces xyov ua cas lauj, ces mus tig lub pob los tig npaum twg los kub, tig sab tas muab coj los cug los txhua tes phoov tes cug saib los yeej kub, ho tig rau sab cug los kub. Ua cas tsis tau ces zaum no ces lawv los laj tos yus, yus nyob hauv hoob nab ntev thiab xab npum los ib ntsis xab npum yuav qhuav ces tib tug niag cam ntawd thiab. Xyov yuav ua cas lauj, yuav qhib qhov rooj tawm mus hu lawv, lawv nyob nyuaj qhov deb tsawv thiab tsam lawv tuaj tseem liab qab thiab ne yuav ua cas. Tsis pom qab ua cas lauj ces kawg tswv yim ces cia li yaug cov xab npum no kom huv seb ua cas lauj. Ces nyob nyob ces nyas nyas ces tib rau rau, tib rau rau ces nyuam qhuav ntub zog me ntsis uas ntws kiag ib co kua xab npum xwb ces kub heev ces tiv tsis tau ces tso sab ntws rov qab tom ntej. Tos zoj tib pliag ntshis ces qhov kub no tsis tshua mob ces rov qab tib rau mus rau, ces rov qab ywg kiag ib lwm no xwb ces rov qab kub mob ceev ces thij loo rov qab. Kuv kam ua li ntawd ob lwm peb lwm nkaus na, ob peb lwm ces xab npum thiaj huv me ntsis. Ces thiaj mam li mus muab dej kaw cia ces mam hnav khaub ncaws mam los mas yawg. Xyov tes yog lawv lub niag hoob nab no ntawd yeej piam lawm los, xyov tes yog yus tsis txawj yus tsis paub los xyov yog ua li cas. Ib qho mas tej zaum ntshe lub ntawd kov qhov chaw kov no ntshe txawv dua txhua zaus yus kov lawm, txawv dua lwm lub yav tas los yus kheev siv na. Ho ib qho los xyov tes ntshe lawv lub ntawd piam los xyov ua cas, yog piam mas ntxim lawv yuav qhia yus na, tab sis mas xuas qhov tseem ceeb tej zaum ntshe yus tsis paub. Mas laib mus da dej kub ib zaug li ntawd na. Mas hnub no zoo caij zoo nyoog tuaj thiaj ua si no rov qab nco txog qhov ntawd. Nco txog qhov ntawd tuaj dab ros ces thiaj muab coj los tham rau saum huab saum cua no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib tau mloog tau kawm. Phwj rau cov uas nyob rau pem toj roob na, nej tsis tau kheev mus hauv nroog, tsis kheev mus ua loj leeb, es mus pw lawv tej tsev so zoo thiab mus da dej tej qhov muaj dej kub dej txias na yom, thiab mus rau txawv nroog no mus noj zaub noj mov tej los yus tsis paub na yom. Ces ua kev kawm rau sawv daws na, ho kawm paub na. Yus tsis paub ua ntej yus yuav mus yuav tau mus noog cov uas paub tag mas mam li mus. Kuj zoo nkaus li neeg kom txhoj thiab, kev tham lus los kev piav tes piav taw thiab kuj kov qhov txhia qhov chaw thiab los nej txhob xav li cas. Ces zaj me lus piav pem no ces kuv tham los mus xaus li no xwb rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau Mloog koom kev lom zem xwb. Leej twg txawm tias nej mas ruam dhau lawm no los yeej nyoo hais tias ruam, tab sis yus ruam yam yus tsis tau kheem ua dua. Yam uas lawv kheem ua ces lawv paub, tab sis yam uas yus kheem ua lawm no ces yus paub yam ntawd. Lawv tsis kheem ua yam yus ua no ces lawv yeej tsis paub li yus thiab. Nej sim mus coj cov neeg nram nroog tuaj ua yam pem roob seb mas lawv yeej tsis paub ua li yus thiab. Ces yeej tsis yog ruam ho nyias paub nyias yam xwb na. Txhua yam yuav tsum kawm thiaj paub na, tej laus hais tias pas yuav ntse tsis tas hliav tsis yog na. Txhua yam yuav tsum kawm paub, yuav tsum tau kheem ua dua noj dua tsis cuag ua dua no na, ces yuav tsum ua dua los mas thiaj paub. Ces hnub no muab coj los zoo siab muab coj los tham no rau saum huab saum cua no ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Nej mloog lawm los qhov txaus luag los luag thiab, qhov twg ho tias ho hais tau tsis tshua zoo pes tsawg los txhob xav li cas thiab. Sawv daws kuj sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv tias, hais li no thiab mas hais li no ntxiv, lossis peb muaj ib zaj li no thiab lawm, hais lwm zaus mas peb muab peb li rau koj hais thiab na. Tsis ua cas na, kuv txaus siab yuav txais tos kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej cov uas comment na yom. Li ntawd xwb, peb sawv daws mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.